see person. You see, me, I know wetin I dey do. If I laugh with you, does not mean I'm want is. I just want people to know that we are in good terms because I've been receiving comments like, "Are you people okay? Are you people okay? Are you people okay?" So I come say, "Make I kukuma do this thing." Do you understand? So that they will see that we are fine. I don tire to dey receive, "Are you people okay? Are you people okay?" And that was it. Do you understand? So I don't like the fact that you came on live. No, but don't, everybody see am now. I had almost 500 viewers, so they saw it. So you repeating it again as if you are looking for, you know. Do you understand? So you should not have repeated that. Alex no fit tell me say you no see am. Do you get? So you bring it to your live video and say, "No be small thing, Joy, and this thing." Na even person send am to me. You keep repeating the words. Do you understand? I only had to reply Figo Boy because that's King Figo because of his My country people, area don cast o. Una hear wetin Joel talk just now? Una hear wetin dey come out for Joel mouth? My people, Mary fans, eh? Some of us, we no get joy at all. We no get joy because of wetin happen. Because of the way Mary take dey follow Joel dey waka dey go. Now dem dey look am like say Mary na mumu, my country people. Yes o, na the eye wey Joel take dey look Mary now, na e be that one. Because the way dem take dey do the thing, na really get as e be. Una hear wetin Joel talk just now, say if he follow Mary talk or if he follow Mary dey laugh, that one no mean say no know wetin he dey do. Una hear am, e don finally come talk am for our eye, e don finally come talk am for Mary eye. Make una dey hear wetin dey ground o. After I don talk finish, I go still put Mommy Joyous own for make una still hear wetin she dey talk, because Mommy Joyous no just, e no just get joy for now at all, because the way Mary fans, that is the way Joy fans take dey talk to we the Mary fans, we no like am because of the way Mary take dey follow Joy dey waka. We dey here dey make gbas gbos for you, dey give Joy fans woto woto. You go see from our back go dey follow Joy dey laugh, dey open teeth. This matter, Mary, really get as e be o, because we no come understand wetin dey happen. Na all this one na im make Mommy Joy come out few days ago, come dey ask you say, Mary, he wan first use you take start from your side, make you come out, make you come bring your marriage certificate and Joy own. Normally, you don, we know say you and Lemon are married, but the way una take dey do una things, the way you take dey follow Joy, I see say e get wetin Joy hold you, that is, e get wetin Joy take hold you wey make am you go say if you no follow Joy like that, make she no come out come talk. Na so we your fans now come take dey look am. Na im make Mommy Joy come say, "Yeah, Mary, go bring your marriage certificate, make you bring am come out." Because the way you take dey do your things, some of us, we no dey believe wetin you dey do again. Because this thing wey dey happen so, yes, we dey always dey talk am say, yes, you get good heart, you get golden heart, yes, na so we take know you. But this thing so wey you dey do, dey follow Joy. After Joy go don give you gbas gbos finish for inside internet, before we know, you go come out come dey tell us say, "Joy is good, make we leave Joy, this, that." If you no do that one, you go follow Joy come dey make video. The thing really get as e be. Yes o, see the last one wey una do now. After Moon Darkness don use mouth take zaza you finish, don use mouth take tell us different different thing about you finish, the next thing wey you do, you come out go follow Joy go dey do video. When Joy fans take see that thing, before you know, many of them jump come out, begin to dey send, dem jump come out o, begin to dey send message go dey give we the Mary fans, dey let us dey know say na we dey push Mary, na we dey tell Mary wetin e wan do, na we be the bad head wey be say e dey inside this matter, my country people. Then now dem dey try to let us know say Mary no get say of her own, say wetin Joy tell her na she dey do, my country people. Say Mary no get the mind to dey give Joy woto woto, say na we wey we Mary fans, na we dey help Mary dey give Joy. Say the matter, say Mary and Joy, say dem don dey live fine, say they are okay, they are perfectly living okay. Say na we wey be Mary fans, na we no wan let the matter rest like that, my country people. So na im make am some of Mary fans now come come out, come dey tell Mary say, Mary, make you stop this thing, make you try, make you dey stand on your own, make you dey try dey stand as a woman wey be say know wetin she dey do. Because come to think of it, all this one wey be say Joy dey do to you so, na you even suppose to dey do am to Joy, because na you be the person wey be say dem kolobi her husband. Na you be the person wey be say another woman enter her house, e sit down gbagbagba like say dem give her chair make e take sit down. Still yet, na that woman wey enter your house, na im come still dey command you, dey remote you. Anytime wey be say e take call you say, Mary, come make we gather do live, you go just jump come out. You no go think about your fans, you no go think how your fans go feel seeing you with Joy after everything wey be say Joy don do to you, after the way wey be say we your fans don take stand for you for this matter. So you no dey even dey think am, you go just follow Joy enter live. Later, after you don do the live finish, na so dem go come dey give you woto woto for back. Then you go come come out, come dey make this parable. No be you send this message now, na Mary? No be you send am? If you give yourself respect, self-respect is very important, then person go still carry im own, come carry am join your own. Respect yourself so that the others dem go still respect you. E dey very, very important. Not that we dey support wetin Joy dey do. You know say we can never, we no dey support wetin Joy dey do because of the way she take live her life, because the way e take enter inside your house. Na im make we see, we your fans still stand for you all to date. Na im make am we still dey speak for you no matter what, no matter wetin dem go talk. But it's good sometimes say anytime wey we see am say wetin you dey do say e no good or you dey go wrong, we your fans go come out, we go correct you, we go let you dey know, because we know say Mary wey we know say e dey always dey take correction and e dey always dey like to hearken to anybody wey be say e dey tell her the truth, she dey listen. I no know the kind mind wey be say you get. Anytime wey be say Joy just dey call you, you answer am, and later na Joy come dey use that thing for you. You hear wetin she talk just now? You hear wetin she talk say after him and Kifigo don talk finish, now na even dey try to let you know say na so e get 500 view when dem dey view am. Joy, make I let you know that 500 people wey be say dem come dey view you that day, not because of you that 500 people take dey there, na because of Kifigo. Wetin Kifigo come dey give you, the way Kifigo come dey give you woto woto, na im make am 500 viewers come dey view you that day. If you no know, make you know. So no come say because say people like that dey come dey look you that day, or Mary no get that kind view. No, na because of the way Kifigo, you and Kifigo come dey talk, na im make people dey there. After since that day, how many view you come dey get? You dey get reach 60, you dey get reach like 100? You no dey get because say no be you make you. Na that why you need to know say no be you make dem come that day come dey look that video. Na because of Kifigo na im make many people come that day come dey look wetin una dey talk for that place. So my country people, this matter e really get as e be o, because the way Joy take dey carry this matter, e dey do am like say, as if say Mary now, anytime wey be say na, e be like say na she even dey tell Mary wetin she wan dey do. No, na the kind heart wey be say Mary get. Mary, we wan tell you today say that heart, put am for side first. Make we first finish this matter. As we your fan dey stand for you, you sef stand with us like that. Make we this matter so that we fit do am reach the way where we wan do am reach. Because the way Joy take dey follow you, we no like am like that. We no like the kind life wey be say Joy dey follow you dey live, and the way take dey talk to you, we no like am. We your fans, we no like am. So you need to consider we your fans first before, so that we go still get that mind take stand with you. We go know wetin we dey talk. If we dey stand, we go know say we go know wetin we dey stand for. Na im be the matter o, my country people, no be small thing. Abeg, make una listen to wetin Mommy Joy talk. Make una still hear, make una listen to wetin Mommy Joy talk. Make una see say na wetin Joy talk na im make Mommy Joy come out come dey talk to Mary or come dey send that kind message go dey give Mary. Because Joy now nowadays, wetin dey true, e dey try to draw we Mary attention, dey try to let us know say we no know wetin we stand for. E dey try to let us know say wetin we dey talk about Mary say, or wetin we dey come out come dey let the world dey know say about she, say no be truth. Say na only say na Mary, say Mary know wetin she dey do, Mary know the person wey she be. So my people, this matter really get as e be o, because I no really understand. Sometimes I no dey understand the way Mary take dey do her things. Whether that thing wey be say Joy dey use for lemon, na im the thing still dey work for Mary body up till now. We never understand, we no know. Anyway, my country people, make una watch the video, make una no forget to leave una comment, make una tell us wetin una think o concerning this matter so wey dey ground. I will see you guys next time, my latest update. Bye bye. Look you. Okay, now wait now. You know wetin pain me for this matter. No be wetin dey happen so. Mary can fight her battle. You dey understand me so? Mary, all this whole thing, I no blame anybody. As exception of we and Lady B, wetin happen? Na Mary me dey blame. Na him dey carry us dey rub ground every minute, every seconds. Na him dey do say he get good heart. Na me. Na me. Na wetin the thing na wetin dey pain me for inside now. Then you see wetin dem dey do. Dem go send Joy make e go meet Mary. Then Mary go come say na him be the good heart. Na we the bloggers. Na we be the bad person. Wey dey push am go do wetin dey do. And my heart is very good. I follow my heart the way it is. You know what I'm saying? Now, these people will send Joy go and do this because they know Mary will disgrace us as well. Then Mary will really say na him get good heart. They are not